Nwng nogo jibon waisa phano ri sujakya kora. Ei, ada pada kok ta sadi. Nini bagwi teibo ri twi hai tongo tabuk. Ee, turi, turi, turi. Ang sui bai nini thago songni nana song twi hai bai teibo. Tai sar ba le moila kak bwla. Twi hai di teibo, turi, longi rok. Baba. Baba, ta. Ri rok mano bai khi bahai harok bwtwi mang kok tong bai su. Kam khai kai soi khai. Ang hani sabla hana borok nang ri manam tong bai nya hana. Sen bahai mang si motom motom pura phok sen bahai. O kamchal khe bo tal soi nung jak kha sa. Abo da andaran se. Mani khe nok tei tal soi tong kho. Ei, aste khe kok sadi bui khena mano. Bo jiji nok rang chalok nai. Phai tong pho, Gujarat o thang jai. Phai tongo. Ayo, ayo, bat khayo, ayo. Cha chaya ang nini posa no, cha chaya. O wansa rokni posa manam rok cha chaya ang. Tumi bat khaito na. Ehi, cha chaya ang, cha chaya nung yang wansa rokni posa no. Oi thani musuk nang khe chadi Bangla kok bujiya, posa cha phaidi manja mai cha phaidi wngjak di thang tongo. Musuk ri musuk, boni ri manam hamal posa laga manam phu, wansa. Ayo bat khayo huma mane bubuji ba nang, mai cha phaisi bela ha. Ha? Ri suri siring siring. Mangso bo songo, toktwi bo songo, a bo songo, tai muya chakhe bo tongo. Ma, muya chakhe ang thokjak bwlasa. Bangla kok bai tamo hwnkhe mai chana hwnmano? Ayo bat khayo hwno. Bat khayo. Ang bo posa cha phaisi han tongmala. Tai ma chaya nang. He? Tangwi? Chini nogo mwtwngyo, waisa chaya hinwi sai rwkha ka, bini bagwi tei manya rwkya. Ba, tai tamo ang ribo chu, tai mai bo chaya tongnai haja. Mwtwngyo, tai saimaya. Ba, dara tamo jani nogo bo, do dara jekunu bail khe rikhi se. Hai, hai, ri suje. Oro se. Tam khai tong abo, kobor da baisa. I, tini nong ri rok ang sisi siri bai sinai. Ang tei jor nong ri rok nai narwk ya, sisi siri bai nai. Ei, ari 1 foot ano kisik di. Nwng ba ari hai khe sisik rijak ano. Musuk bwsa, nai tong di. Ha? Ang ani sao. Ama, nongni borok tal sukya mang chini. Aje phung chimri soma sukun phan chariya. A tal sukya khe kun khe se masai tongkha. Ha, nwng kun da sa? Tam sana tong. Norok simi chalai di. Ano khe kun phan chariya sui hai khe twi reo. I yar thangwi sai di. Chaya ang chaya. Ha, tam kabui tongsa. Wngkha, ta kap siri phade, yar tam cherai rok hai khe kabana nang ba. Asuk di oro no. Mai khe. Hi, piyang na de. Ei, bono ri de. Khulumkha. Obo batana it. Ata se abo. Hingke ako obo simi le bahai chana ba hwno. Obo simi chai miya tang bo. Chadi kaisa bai chai miya hingke chai tei ri bono. Ek, dui, tin, char. Abo tamo? Chi! Hi, soito nangkai. Ang le musi sano bo le tei si kwlango. Kwpal thwikha. Yak da suka. Aswk phung simi ri sui tongdi yak da suka ang chwng tas tei tar char bai suka ang. Chan lak sumi ya. Bo thida mano rainya gana. Chwng agi norok hai phuru bua bai mang se raisa o.